Isangwa amahoro nshuti mukunzi wacu bandanya kubana natwe ngaha kuri no mbonesha kure igushikiriza amakuru ibiganiro kumwe n'inkuru bigezweho biriko bivugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi ndetse no hakurya y'imbibe z'igihugu cacu mu yandi makungu nunyemerere nkuhe kaze ndaguhaye mwiriwe neza cange mwaramutse bivanye naho dukurikira uherereye ico utegerezwa gusa nyene ni ukubandanya kumwe natwe hama ukaja urashikirwa n'amakuru ibiganiro kumwe n'inkuru tubandanya gushikiriza biba biriko bivugwa irya nino mu bisata bitandukanye nk'igisata c'inkino igisata c'indero igisata ca politike igisata c'umutekano igisata c'imigenderanire n'ayandi makungu igisata c'ubutunzi igisata c'amagara y'abantu kumwe n'ibindi bisata bitandukanye ico utegerezwa gusa nyene ni ukubandanya kumwe natwe ano makuru rero harabafatiye ku ngingo nkuru zikurikira sentare isubiramwo imanza ya Bururi yarejeje kuri uwu wa gatanu abacamanza batatu ba sentare nkuru y'iyo ntara ku caha co kwifatanya n'abahungabanya umutekano bacagirizwa na parake ikukira iyo sentare isubiramwo imanza abo bacamanza bari bafashe ingingo yo kurekura ivy'agateganyo abantu 8 bakurikiranwa ku bwicanyi bw'abantu bitwaje imipanga bwabaye muri komine Bururi mu kwezi kwa gatanu k'umwaka uheze mu nyuma indwi kuri abo 8 barasubijwe mw'ibohero ariko sentare y'intara yahavuye ibeza ariko kandi abindwi baracafunzwe kuko parake ya Bururi yarunguruje urubanza rwabo vyinshi kuri no nkuru ni mukanye mu buryo bw'idonido ntuje kure nayo kandi Apotre Jean Paul Manirakiza yavuye mu gacerere kuvyo yagirizwa mu kiganiro yatanze kuri uwa gatanu cari citabwe n'abamenyesha makuru isinzi Jean Paul Manirakiza atwara ishiramwe FEBAB ry'umupira w'amaboko basketball yamenyesheje ko ivyo bamwagiriza vyose hataho bishingiye ku miliyaridi 72 z'amarundi yagirizwa ko yanyuruje yamenyesheje ko ari ikinyoma cambaye ubusa kuko komisiyo yakoze icegeranyo cerekanye ko ayo mahera yanyurujwe ngo yagiyeho muri FEBAB batagishijwe inama mbere yicikorera no ku mpapuro zitarizo kuri Manirakiza ngo ivyo vyerekana ko yari ihengamye kandi ifise intumbero yo kumwambika ibara arico gituma ivyavuyemwo atavyemera byinshi kuri iyo nkuru ni mukanye mu buryo bw'idonido nayo kandi umugambi Erasmus Plus uzotuma urwaruka ruciye ubwenge ruva mu miryango ikenye ruronka amahirwe yo kwiga hanze Erasmus Plus ni umugambi w'ubumwe bwa Buraya uha amahirwe urwaruka rwo kw'isi yose yo kuja kunonosora ivyirwa mu makaminuza y'ibihugu vya Buraya canke gukora iyindi migambi yo kwiteza imbere kuri uyu wa 20 Ntwarante 2024 mu nyubakwa za Seporodilike hari hatunganijwe ibikorwa vyo gusigura no guhimiriza urwaruka ku bijanye n'uwo mugambi haba mu nyigisho canke mu migambi proje y'iterambere vyinshi kuri no nkuru navyo ni mukanye mu buryo bw'idonido ntuje kure ico utegerezwa gusa nyene ni ukubandanya kumwe natwe nayo Agato Rwasa harasabwa gusubiza ibikoresho vy'umugambwe seneri ku neza umukuru w'umugambwe seneri Nestor Rugirukushaka arasaba uwahoze arongoye umugambwe seneri Agato Rwasa gusubiza ibikoresho vy'umugambwe vyazimiye ku neza ahandi ho hashobora gukurikiranwa n'ubutungane ibi akaba bishikirije kuwa gatanu mu gihe bariko barinjira ingoro nkuru y'umugambwe seneri iri ku Mutanganoru babifashijwemwo n'ubuyobozi bw'igisagara ca Bujumbura Nestor Rugirukushaka akaba yaragize ati twarandikiye uwahora arongoye umugambwe seneri Agato Rwasa ko yoza gushikiriza iyi ngoro ku mugaragaro ariko aranga kutwishura twahavuye twitura ubuyobozi bw'igisagara ca Bujumbura kugira badutunganirize rero uyu munsi umukuru w'igisagara ca Bujumbura yaduhaye abaza kwinjira iyi ngoro ku mugaragaro twaje rero kugira dutanguze icese ibikorwa vyari vyarazingamitswe n'uburongozi bwahahora tubitanguze ku mugaragaro vyinshi navyo kuri no nkuru ni mukanye mu buryo buramvuye ntuje kure nayo kandi Faustin Ndikumana avuga ko Burundi bubayeho kubera imfashanyo Faustin Ndikumana arongoye ishiramwe Parisemu rihamagarira abarundi guhindura ingendo kugira bashike ku iterambere rirama avuga ko leta y'u Burundi ibayeho kubera imfashanyo ironka hanze
aho kubwiwe ngo bidatahuritse kubona abategetsi uhereye ku mukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye bavuga ko Burundi ata mfashanyo bugikeneye. Ibi babishikirije inyuma y'aho umukuru w'igihugu amenyeshereje ko ata mfashanyo bagikeneye ahubwo Burundi bugiye gufasha ibindi bihugu. Hari kuwa gatandatu uheze i Gitega ku munsi mukuru wahariwe abakenyererarugamba, umuhari w'abakenyezi wegamiye umugambwe CNDD FDD. Esayo gusa ayo hamwe n'ayandi ni mukanyi mu buryo buramvuye ntuje kure. Ico utegerezwa gusa ni ukumanuka munsi y'ino video hama ugafyona imbere y'ijambo Isange TV, haraba handitse ijambo sabone canke subscribe, urafyonda ko hama uba udushikirije intererano yawe yo kuja turakuronsa amakuru, inkuru kumwe n'ibiganiro bigezweho tubandanya gushikiriza. Ano makuru ku buryo burambuye nonyemerere nyatangurire kuri ino nkuru ivuga ko Apotre Jean Paul Manirakiza yavuye mu gacerere ku vyo yagirizwa. Mu kiganiro yatanze kuri uyu wa gatanu cari citabwe n'abamenyeshamakuru isinzi, Jean Paul Manirakiza atwara ishirahamwe FEBABU ry'umupira w'amaboko basketball yamenyesheje ko ivyo bamwagiriza vyose hataho bishingiye. Ku miliyaridi 72 z'amarundi yagirizwa ko yanyuruje, yamenyesheje ko ari ikinyoma cambaye ubusa kuko komisiyo yakoze icegeranyo cerekanye ko ayo mahera yanyurujwe ngo yagiyeho muri FEBABU batagishijwe inama, mbere icikorera no ku mpapuro zitarizo. Kuri Manirakiza ngo ivyo vyerekana ko yari ihengamye kandi ifise intumbero yo kumwambika ibara, arico gituma ivyavuyemwo atavyemera. Kucerekeye umurwi wa Dinamo, BBC uherutse kwirukanwa mu mahiganwa ya BAL4 hariya muri Afrika y'Epfo yasiguye ko Dinamo wakoze amakosa kuko ngo wasinye amasezerano yo kuja mu mahiganwa ishirahamwe FEBABU ritabizi, arico catumye n'impuzu bambaye zarateye impari kuko batamenyeshejwe izina ry'uwatanze uburyo ko rizoba riri ku myambaro, ariko bagiye kurimenya batevye. Muri FEBABU ngo nabo nyene vyarabatangaje kubona umurwi wemererwa gukina urukino rwa mbere abakinyi bambaye impuzu zanditseko ivyandiko Visit Rwanda, vyateye impari bipfutse, ariko urukino rukemerwa ariko ukaza kwanyirwa kubandanya ihiganwa. Mu bisanzwe ngo bemeye ko bakina urukino rwa mbere baba bemeye n'ibikurikira. Muri FEBABU ngo iyo bababaza bari kwemera ko babandanya ihiganwa bambaye iyo myambaro, ivyo vyandiko bipfutse, ariko no mu kubakura mw'ihiganwa Federasiyo ntiyabimenyeshejwe. Nayo mu yandi makuru kandi nuko umugambi Erasmus Plus uzotuma urwaruka ruciye ubwenge ruva mu miryango ikenye ruronka amahirwe yo kwiga hanze y'igihugu c'u Burundi. Erasmus Plus ni umugambi w'ubumwe bwa Buraya uha amahirwe urwaruka rwo kw'isi yose yo kuja kunonosora ivyirwa mu makaminuza y'ibihugu vya Buraya canke gukora iyindi migambi yo kwiteza imbere. Kuri uyu wa 20 Ntwarante 2024 mu nyubakwa za Seprodiric hari hatunganijwe ibikorwa vyo gusigura no guhimiriza urwaruka ku bijanye n'uwo mugambi, haba mu nyigisho canke mu migambi y'iterambere. Erasmus Plus ivyikora harimwo guhanahana abigisha, gufasha mu nyigisho za kaminuza, gufasha ku migambi yo kwiteza imbere nk'uko bivugwa na Alexandre Mfisumukama ahagarariye Erasmus Plus mu Burundi. Akaba agira ati tugiye gukora uko bishoboka kugira abantu bamenye uyu mugambi wa Erasmus Plus. Kubwiwe ngo aho bipfira ni kutamenya inkuru, abantu ntibarumva ico arico Erasmus Plus. Rero yipfuza gukorana na za kaminuza kugira bamenyekanishe uwo mugambi. Nayo ku bijanye n'ururimi rw'icongereza usanga rukoreshwa cane mu bihugu bihurikiye muri Erasmus Plus, ugasanga mu Burundi ari intambamyi kubera inyigisho mu mashure zitangwa mu rurimi rw'igifaransa. Ngo ivyo bagiye kubisaba ishirahamwe ry'ubumwe bwa Buraya baraba ingene n'ibibanza vyo gukoreramwo ibibazo muri urwo rurimi vyoshirwa mu Burundi. Ubu abarundi baracaja mu gihugu ca Kenya canke Uganda iyo hageze gukora ikibazo. Erasmus Plus ukaba ufashana cane cane ku bijanye n'inyigisho, education, guhanahana ubumenyi, formation hamwe n'ivy'inkino, siporo. Urafasha kandi mu vyo gushigikira imigambi projet mu gihe bibonetse ko ari umugambi w'iterambere utunganijwe neza.
ngaha akaba ariho nsoreje ano makuru nari naguteguriye hariko avugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu yandi makungu. Ico utegerezwa gusa nta kindi ni ukumanuka munsi y'ino video hama ugafyona imbere y'ijambo Isange TV, haraba handitse ijambo s'abonner canke subscribe, urafyondako hama uba udushikirije intererano yawe yo kuja turakuronsa amakuru, inkuru kumwe n'ibiganiro tubandanya gushikiriza. Ndakwipfurije kugira ibihe vyiza ndetse n'umunsi mwiza.